Hey wow, du glaubsch nid, wo ich gester bi gsi. Im Verkehrshaus zu Luzern. Das isch richtig spannend gsi. Wow, das Verkehrshaus? Wow, isch das nid der Ort mit all dene Flugzüg und Züg und Autos, wo me cha go aluege? Ja, genau. Grad beim Inegeh han i riesige Flugzüg gseh. Oh, bi so aufgeregt gsi, dass mi Schwanz fasch wie e Propeller gewackelt het. Verzähl mer bitte meh. Het's det au Flugzüg, wo de hesch chönne vo innen aluege? Oh ja, in der Luftfahrthalle het's e riesige Swissair-Flüger gehabt. Ich bin reingegangen und habe mich wie ein richtiger Pilot gefühlt. Und willst du wissen, was noch? Es hat einen Rega Rettungshelikopter gehabt. Und die Rega, die hilft Leuten, die in den Bergen stecken geblieben sind. Dann kommt der Helikopter und holt sie raus. Wow, die Rega isch wirklich toll. Und het's au Gondle gäh? Ich lieb Gondle. Natürlich. In der Seilbahnausstellung hat's Gondeln in allen Farben gehabt. Ich habe gelernt, dass sich die einzelnen Gondeln an einem starken Seil also festhalten, also angemacht sind und so zwischen den Bergen wie schweben. Und immer, wenn eine Gondel über einen Masten fährt, dann wackelt sie so ein bisschen. Ah, das kutzelt gang so komisch im Bauch, findest du das auch? Das tönt lustig. Und was hesch sonst noch alles gemacht im Verkehrshaus? Was ich noch gemacht habe? Ich habe natürlich den Tourismusflipper ausprobiert. Das ist mega. Dort kugelt eine Kugel durch die ganze Schweiz und zeigt, was Touristen in der Schweiz alles machen können. Skifahren, Schoki essen, Bus fahren, in Hotels schlafen. Also, ich habe richtig etwas gelernt. Ein riesiger Riesenflipper. Das tönt nach ganz viel Spass. Hat's auch noch etwas gehabt, wo du hast können ausprobieren? Ja klar, und zwar bei der Experience Energy. Bei dieser Ausstellung konnte ich selber Strom erzeugen, indem ich wie ein Veloprofi gestrampelt habe auf dem Velo. Und dort habe ich gelernt, wie wichtig es ist, Energie gescheit zu brauchen und nicht dumm zu verbrauchen. Oh, das tönt spannend. Und Autos hat's auch ganz coole gegeben, oder? Aber sicher! Im Autotheater hat's ganz viele alte und neue Autos gehabt. Und zwar so auf einer lustigen Drehscheibe. Und zu jedem Auto hat's eine coole Geschichte gegeben, die erzählt worden ist. Es hat sogar Autos gehabt, die schon über 100 Jahre alt sind. Wow, so alt! Die müssen ja noch aus der Katzenkuschelzeit kommen. Schon fast. Und dann habe ich noch Züge und Loks gesehen. Und die einen waren so richtig gross gewesen und ich konnte rein können, in den Führerstand, dort können reinklettern und hupen. Oh, ich will das auch einmal machen. Und bist du denn auch noch draussen gsi? Ja, draussen hat's noch mehr grosse Züge und sogar ein Flugzeug zum Reinklettern gehabt. Ah, dort habe ich gespielt, bis mir meine Pfoten wehgetan haben und ganz müde war. Ach Mau, das tönt so toll. Können wir noch mal zusammen dort hingehen und all das anschauen? Ich will unbedingt in das Verkehrshaus. Ja klar, wow! Dann fahren wir mit der Gondel, hupen in den Zug und spielen zusammen am Flipper. Das wird der beste Tag ever! Oh ja, Verkehrshaus, wir kommen! Bum, bum, wuhuhu. Los, Bau! Ole Duli.